Ducati Scrubber La sua bellezza che rifletta nel mio canale Aspettiamo la scelta che esca Ili sopra Sì Se ti muovi sì Grazie Buona Fai modo Buona Via andiamo Sfaggio di pesce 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 Vi gratulano Sfaggio di pesce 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 andamai lungisimo già sono in riserva c'è nessuno cazzo ma viaggia però eh viaggia sci sci bella che sei sci la bellezza è tutta in te sci oi oi grippatona ce l'ha lasciata veramente no no c'è c'è ma che cazzo fa casino la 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 eh? eccolo lui è il pezzo meglio eolo di qua si anche noi anche noi è chiuso tutti i petunini di merda a me sono in riserva, me lo scordo sempre, mi sa che ora si conclude il video con l'erenza scovato e spinge fino a casa perchè ha fitto la benzina non ho l'olio, naturalmente c'avevo lo zaino quindi certo non mi sono portato l'olio bravo intelligente scovato come, stai qua, ti amo dio che casino pronti per registrare l'ultimo giorno di scuola ci si lascia pistone